kumhlobo ne-FM kwinkqubo ethi Emfuleni Wothando hleleke no-TSI ngoku ndibamba kanye ke bethinani xa ndizacela ke ezo ndlebe zakho bethinani bazimamele sive uba ithini ke namhlanje ingxaki khona kubhuti okhoyo apha emnxibeni sive into yoba ithini kanye ingxaki yakhe kuba lo oluthando ndini soluthandayo ndihlale ndisitsho ndisithi kumnandi ukuthandwa kumnandi ukuthanda kumnandi ukuthandana kodwa oluthando luphinde ke lusivisa kabuhlungu yiloo nto ke sinale yure apha Emfuleni Wothando apho sithethe ke ngezo zinto zisifisa kabuhlungu sinike ke ingcebiso umuntu azithathele ke ezakhe izigqibo. Right, Molo Sithando? Okay. Unjani? Siyaphila kunjani? Ndikhona nam Sithando sam. Ndikwamkela kapha enkqubeni. Into ezakwenzeka ke awuzubiza igama lakho, awuzubiza nelikabani igama, sawuthetha njengale ngxaki onayo ne? Alright. Masiqale ke size naye kahle wadibana phi nesithandwa sakho nini uze naye kahle sizoyiva. Okay. Sadibana ngo-2019 towards the end of 2019. So I was invited to a party, a friend. So ndambona ke pha. Yes. So ndaxela like a friend ba hey mehlela mntu phandle wapha kulo sisi. So wayenza ke into master sidibane wasivalela room imphofu saphela sechange numbers ke ngokapho kuba ifuna sithethe. All right. So exchange numbers mina ndiphangela kwenye province then dilapha ndisekhaya e-Eastern Cape. Oh okay. So udibene naye emakhaya e-Eastern Cape? Yes, bendigodini. Okay, wena uphi? Ndiphangela kwenye province. Uyafuna uyibiza? Okay, e-Western Cape. Okay, sure. Yeah. So saqhubeka ke efonini yaqala ngokinto apha efonini ke ivuthwa iba right up until 2020. Yes. Ke apha ngo-2020 simane sivizithela nomnye aze komnye then phinde ibe yi-10s nomnye aze komnye sinikane i-chance like xa last time bekuze mna then kuzawuza yena kule game. Oh. Yeah, sinikane i-10s. Okay. That is 2020. All right. So uthe apha phakathi ku-2020 so bencokola inkwethu azondibonisa ileta efumene emsebenzi into yoba iyaphela i-contract ngoSeptember ayizorenewa. So ustresswa yiloo nto. So ndimcebise nakuba makazohlala kweli cala ndikulo akhayele ngapha umsebenzi eWestern Cape. eWestern Cape. So asithi no akazokwazi because unomntana ofundayo. Then ndithi no ndizawuzama netransfer nam kwelinye icala emsebenzini. Yeah, be serious Muslim the way. Kakhulu. So nditransfer ndifumane ke nyhani ke itransfer ngo-2021 ekuqaleni ka-2021 tingo-February 2021 ndifumane itransfer. Transfer from Western Cape to Eastern Cape. Okay. Ndizofikela kuye ke ngoku. Oh. Ndizohlala phaa kuye kule ndawo ahlala kuyo. So nithethile navana uba ndizohlala like ubani uzohlala kuye? Ewe sithethile because nalapha efowunini after yaphela i-contract in the end of September inyanga ezilandelayo benandimcheck uba ithini le rent but kwazile ubhatala le ndawo ehlala kuyo rent kwazile ubhatala rent no ndikwazile ubhatala into rent umama undifakele imali then ashota into ethile then ndimfakele le nto ishotayo. Oh okay. Sometimes umbuza athi hayi ndincedwe ngusista wam ishota into ethile then ndimfakele loo nto ishotayo. Oh okay. Then sancokola ke uba how about uba ndiyabanza utransfera ndisohlale apho then ndizomaintaina naloo nto yerent. Benguwo obhatala irent kube ngimobhatalayo. So navana ke wahamba waye Eastern Cape uhlala savana then ndahamba ke ndaze Eastern Cape. Then ndafikela kuye ke sahlala. Yes. Kwakukho nto but abahlaleni kwethu ngokuqaphela into yoba sisi uyathanda kakhulu i-nice time, sakuyeka lo hlobo.
Yes. like uphuma out. Yes. Because ufika kwami siye phofu ndiqale le ndawo ufika kwami siye sihlala phantsi uba let us have ii-rules zokuhlala. Yabo. All right. Uba sizawuhlala njani, izawuthi intlalo. We-expectani kuwe, expectani kuye yonke laa nto, which is good. Sahlala saseta ezo rules uba no kuzawuthi kuthi. Mna ke ndiphangela nange-weekends, ndiphangela nge-night at some time. Okay. So saseta ke ezo rules zokuhlala. Ezithini mhlawumbi? Ngandibasele nganika nje ezintathu mhlawumbi i-rules endibe nazo. Okay. Like into xesha lofika endlini. Okay. Like izinto zokwenziwa in terms of like akathanda upheka every day because complain uba imbizi iyamdika. So it's fine. Enye? Secondly, we need to buy like sibe neentsuku like we go out, siphume out. Okay, all right. Neento zoklina indlu ke. No, it's fine, Esther. Then akwabikho ngxaki sahlala. Then I noticed ke ngoku loba ezinto rules besisetile ezinye zazo azisenzeki in terms of ixesha lokubuya. Xa ehambile uyangabuyi ngexesha. Okay, like usesebenza ngokanye akasebenzi kuthi xa ehambe nje eye kuloo ndawo aye kuyo? Ukahambe nje. Akakasebenzi. Okay. Then the week mhlawumbi ndicomplainele loo nto uba like ixesha then abe ngathi like ndiyampolisa abeya kanjalo. Yabo. Like benithini? 35,000. Benibekelani ixesha why? Like why benibekelani ixesha? And lexesha belisithini? Mhlawumbi. Ixesha lithi ngo-10 funeka umuntu abe sendlini. If ever there's a reason ukubangela uba u-10 ungamenzi endlini, then you phone. Uyafowuna uthi hayi okanye uthumele imessage bahamba ndizomenza u-10 mhlawumbi usemnandi apho whatever the case is. Okay, all right. But just to let omnye lushiyeke endlini abe awe angabi nexhala ukuthi mhlawumbi utshoni yethu yabo okanye kwenzeka intoni yabo. All right. Yes. Then ixesha belaqala labe layi-problem akalibambe then ndicomplain mhlawumbi uba ixesha then you never even phone. Iqale ngoku ingxaki uba ndiyampolisa ndifuna ngutatakhe. Okay, so le nto yexesha yenzeka mhlawumbi nge-weekend or yenzeka during the week okanye nje yenzeka noma kunini? The weekend most. Nge-weekend. The weekend. Xa ephumile ebumnandini? Xa ephumile ebumnandini. Wena uphi mhlawumbi usemsebenzini or? Mhlawumbi ndiphangele ideyini. Okay. Mhlawumbi ndiphangele ideyini mna. Ufike sengekho? Ndifike sengekho. Mhlawumbi ndishiyele inothi okanye andibhalele WhatsApp uba uzobuya usephumile. Okay. So xa ndibuyayo ke ngoku mna ndibuye mhlawumbi ndibuye ndilala because ndidinozele emsebenzini. Then ndazofika ebusuku. After 10? Maybe 12, even 1. Okay. So iqhubeke ke le nto ixesha ngakunamsebenzi ke mane singakhona. Ekwesibini ke ngoku ibekho ingxaki yoba ezaa zinto asisazenzi soyi-2 ezisaphosela soyi-2 asisaphumi ngoku soyi-2 out ngehlobo sasithathe ngakuqala kwethu. Njalo. Kutheni ningaphumi out together? Andimazi. Okay, mandibe ngohlobo igame yokuqala ndithe xa sithi masihambe siyokwenza igrosari masihambe soyi-2. So xa sifika like eshop aka-participate yabeka ngolo hlobo. Yandima owenza igrosari most yena akenza nto. So xa ndiyibuza xa sifika endlini uba why uzokwenza ngohlobo azoveza le nto uba undibonile mos uba khange ndenze nto, why wena ungandinika imali into yokwenza igrosari, why igrosari funeke uhambe nam. So ndike mna no nsenzela lisihambe soyi-2 sibe nexesha lokuphuma. Like ibe ingxabano ke naleyo. So ndibona okay it's fine meke ndomnike imali igrosari ayoyenza yedwa nothi mama mhlawumbi yingxaki yoba mhlawumbi ndihamba naye uyokwenza imali igrosari. So ndimnike ke imali uba mawuyokwenza ke igrosari
singasahambi ke ngoku naye. So uye kwenzeka ke apha ethubeni ke kwakho umuntu engincokola naye apha efowunini enditshata naye. Yes. Apha kuWhatsApp. Lady kanye ubhuti. I-female, yes. Oh, okay. Yes. So wapikisha up ke lo conversation yami ne-lady elo. So wandibuza ke, so ndacisa ke kwakwenzeka ntoni. So ke ndicaceleni. Hello? Ndithi nami mandicacele bekwenzeka ntoni? Benithandana, bekusenzeka ntoni lady okanye benifleta? What was going on? Besifleta nje. Oh. Because besingenza into zathi besifleta nje. Bengekho nto caba i-serious. Okay. So waphatha lo conversation then saxabana ngayo, then ndaxolisa ke nam uba ndizibonile uba ndirongo. So yakhetha ke loo nto. Into libibamba uflethe mhlawumbi nelinye lady kodwa uhlala nomuntu wakho apha. Mhlawumbi zikhona izinto ezikulidishele ekubeni qonda uba hayi mhlawumbi khona le nto ungayifumaniyo, ungathanishile ungayifumaniyo ngapha, makukhangele ngapha. Like bekuyini-reason for sure? Bendifile ngathi akanaxesha lam because I feel ubusy. Yes. Akabanalo ixesha lam. Okay. I think ngeli xesha bendikude esikude lento besinalo ixesha lokuthetha kakhulu efowunini, like ngoku sihlala kunye. Efowunini asathethi kakhulu, and okwesibini xa ekhona ufuna uhamba nge-weekend neetshomi zakhe. I-weekend and off ngayo mhlawumbi uzohamba athi uyobona umntana wakhe because umntana wakhe uhlala nomama wakhe. So asibi naxesha, so I think ibingxaki ibile ixesha. Okay. Ukhe wahlala phansi wathetha naye wambonisa into yobana like usoloko umuntu obhizi ohambayo uyohlala neetshomi zakho ebumnandini, xa ndikhona ndi-off uyahamba uyohlala uyobona umntana wakho, like what is going on? Because inoba nayo ikhona le nto ibanga ba uthi yintoni le ibamba ngoku elona xesha befamba ngoku mnandi nihleli together, yabona sithando sam, elona xesha ngoku kungekho mnandi, you know. So uthi yintoni mhlawumbi yena akathandi umuntu olapha emehlweni akhe ukokoko, yabo bekumnandi mhlawumbi xa ubungise Kapa o mhlawumbi uzihlalela kwenye indawo. Mhlawumbi problem yakhe into ba bakhona abantu abangafuniyo la nto ba usoloko lapha ebusweni bakhe okokoko. Uthi yintoni ngxaki? Okanye sangombuza? No, ndambuza kwi-game sasixabana ngayo. Yes. Because saxabana ngenye into. Okay. Then kwazovela le nto ibuzayo. Then ndazombuza uba why wena ungaziniki ixesha lam, because awunalo ixesha lam, ixesha elinintsi awubikho, if awukho ubhizi. And if ndi-off awundiniki nelaa xesha uba uzohlala nam. So wabecomplaina into yoba yena into yoba uqela uziphangelela, aqhelanga into oxhomekeke emntwini, so akazokwazi uba yena ininzi wayithetha but ingamake sense. Maybe ayenzi sense kuwe kodwa kuye yenzi sense. Uyayibona loo nto Thandiswa? Le nto ayithethayo uba akakwazi ukuxhomekeka emntwini, so mhlawumbi akafuni ukuba abe ngathi uxhomekekile, ufuna le nto yakhe ukuba uhamba bebhizi, ufuna mhlawumbi yena imenzi afile into yobana u-independent, akaxhomekekanga mntwini, uyakwazi uzenzela into afuna uzenzela yona ngexesha lakhe, yabo? All right. So what nathetha ke ngelo xesha ke watsho uba wena zintoni ongazithandiyo, like nje bekuxelela uba zintoni angazithandiyo naye? No, yayindim wayithetha le into ndikhalazela le nto yexesha. Okay. Nazange aveze into ayengazithandiyo, aphelela apho. Okay. And then kwenye igame ke ngoku uzofika kusebusuku ndilele. Yes. Afike ngoku avuse laa nto yala conversation wayebhaqe WhatsApp. All right. Avuse yona, so ndibe ndingekho
like ndilele ndivuka ndilele, so ndithi no masithethe kusasa andizokwazi ngoku. So ayikaqaleni ngoku uba no andizokwazi ulala because yena laa nto ayipethanga kakuhle. Kwakunini ngoko like mhlawumbi after how many months okanye after iveki mhlawumbi eyivusa le nto? After maybe 3 months. Oh, okay. Sise-2021? After 3 months igqithile. Oh, ewe nditsho loo nto. Sise-2021? Se-2021. Apha towards the end of 2021. All right. So avuse le nto ke. So funeke ndihlale ngoku sixoxe loo nto. Alright. Igame yesibini. Nathini kaloku ndifuna ukwazi uba yathini nathetha nathini ngala mini akuvusa ebusuku. Zange ndithethe nto because zange ndithethe nto isibeka ndawo because wayishushu yena. And ndandifuna ulala. So ndandithetha just uzamba ndikwazi nje ulala. Okay. Like usisho uba mhlawumbi hayi ndiyaxolisa bendixolisile ayisekho loo nto ntontoni. Yes, ndandixolisile kuyena ndandiphiwa ndisitsho kuyo uba ndixolisile. Efuna yena noma masifowune la number nandisenayo kwale number. So yena unayo ke le number abeyidayala le number efonela. Ikhala le number. Yaphendulwa ifowuni. Wathetha ke wena? Wathi kaloku mandithethe. Ndathetha kaloku mba awusenayo inumber yami idelete ntontoni. Okay, stand. So ndifuna ulala. So ngabe ke ngoku edrop ifowuni ke ngoku. So wabe sithi yanibona indlela endithethe ngayo xa bakayithandanga ngathi ndisamthanda laa mntu because andithethi okuphuma entliziyweni yam ngokutsho kwakhe. And nam ndithi ndifuna ulala kaloku sendisho uba undivusa ndilele. Okay. Ndicinga uba mna laa nto ndayisota out ngolaa hlobo ndayigqithisa. So xa uphinde ufuna nefowuni ndenze i-satisfaction for wena uba mawube satisfied then benokwazi nam ulala. Okay. Alright. Kwabikho nto ke yaqhubeka ke noma emva kweveki eziyi-2 ndafika ehleli ke netshomi apha endlini so esela kumnandi ke. So nakhona mani ngabaphazamisi kuba mosibehleli bezigirls. So ndele ngokuphuma nje kancinci nam ndaphuma ke watsho kodwa kuye? Namxelela uba ndiyaphuma nje kuba nebhizi. Okay. Wathi okay sure. Ndaphuma ndahamba. So ndithe xa ndibuyayo ndibuya ngoku iimpahla zam sezikhutshelwe phandle. Yho. Like ibhegi intoni zilahlwe phandle. Ziphi itshomi? Azisekho zona itshomi, kushiyeke enye itshomi eyikhazini yakhe. So ukhuphe iimpahla phambi kwakhe? Uzikhuphile phambi kwakhe. Ku-before 10 ke ngokolu xesha lini loba umntu ufuna besendlini? Yes. Ku-before 10 because ndabuya around about past 9. Okay. So ndibuya iimpahla zam zikhuphe phandle and ngoku uyathetha and uyakhala nokhala. Uthini xa ethethe ekhala? Uthetha ngale nto ndiyenzileyo into yoba ndivise kabuhlungu ngalaa nto ntontoni. Yeyiphi into? Leya yokubetha? Leya ndandiyenziwe. Oh. Okay. So uthethe uba ndimvise kabuhlungu laa nto uyakhala and ushushu at the same time. So ndazama ke nalapho uba ndithethe ke naye ndazama umthulisa sarayithi walala. So ngengomso kazivukayo ndivuka ndithi no masiyithethe le nto sifumane isisombululo siphelayo. Esizawuphela permanent ingabi phinde ivuke noba usele bani. So abe engafuni uthethe ngayo ngengomso. Okay. So sithi no akho nto azayithetha because laa nto imdisturbe kakhulu and then yena ithathe yena ixesha into yokuba makageyine like i-confidence yakhe. So what I did ndimenze wadrop i-confidence yakhe. So self-confidence. I didn't understand them. Well, it doesn't make a sense. Wow,
njani. Mhlawumbi ebecinga abafana bamhlawumbi noba ayiphelelanga phaa mhlawumbi nijolile mhlawumbi nalala or something. Uthini? Uthi yena indlela endiyenze ngayo even kwa ixesha ndimfonela ntombazana uthi zangayithandi because wanibona ingathi ndenze ususa yena emehlweni and ngaphandle bani saqhubekeka nisajola. Yes, uyayihlanela loo nto. So uthi like noba ndiphumile like akasandithembi uthi nangoku nje uba ndiye ndaphuma nje so ingqondweni yakhe kuye laa nto yafika ndixela uba ndisayokhoba laa ntombazana. Oh wow, okay. Right. So hence ke vele wanomsino komase lilahlane zampahla phandle. Okay. So wamconvince ke into kokubana hayi ayikho lento sayayeka nyani. Lo ndamtenga no-cousin wakhe ngoba busuku wasalala ukuze sikwazi ulala. Then kusasa ndacela isisombululo sizaba permanent ingabe iphinde ivuke laa nto. Yes. So abethethe ngokuba ebendithembile and then laa nto imphazamise kakhulu. Yo. So mandunike ixesha akwazi ukuthi go through. So yonke le behavior anayo ngoku yokuhamba abuye late yokuhamba angafuni uhamba nawe niyogrocery angafuni ukuba nawe nangexa off ngezinye weekends yonke le behavior yakhe itshintshe uthi itshintshwe into bana la message wayifumanayo wayibonayo. Useyiphembelelwa nayiyo. Okay, before le message bezenze izinto zoba ahamba abuye ngobusuku like as rules and regulations bensenazo kule ndlu azophula bezenza even before okanye uzenze after the message ayibonileyo. Ebezenza because ndiyenda bebezenza but ke ebengazenzi ngohlobo ebeseyenza ngalo after yonke le nto le. Oh, by the way now utshilo uba uze uflete busenziwa zezi zinto zoba engakunika attention. Yes. Oh, okay, all right. Yes. So safumaniseka uba into ezasinceda ke ngoku uba sikhangele mhlawumbi umntu ozosinceda like sort of umntu like noba yi-counsellor ozakwazi sihlale phantsi sithethe because mna ingathi kubonakala ingathi kude other issues anazo yena ndingazaziyo mna. Underlying, okay. Because ngehlobo aba nomsindo ngalo uba na-physical yakubetha. So yakuvela afune nomgrabha ubona uyagrabha afune umtshoke entanyeni antshoke yabo ngezinjalo. Wow. So that no man into yasinceda apha ne ukuze le nto ke xa usithi awuzokwazi uthetha nayo namhlanje so mna ndisuggest into yoba masikhangele uncedo oluprofessional so that sikwazi ukuncedakala sofumane into because ingathi mna le into ndicinga uba yiyo le ingathi inzulu kunoba ndicinga so we need somebody oprofessional mhlawumbi ozokwazi uyibona asincede. Yes. Namfuna ke mntu sithe sikuloo process kaloku leyofuna umntu singekamfundi sikuloo process yofuna umntu. So wahamba ke ngoku wagoduka kule weekend. So ndashiyeka ke ngoku mna ndi-off then ndaphuma nee-friends zam endiphangela nazo. So ude kandibuya xa ndabuya ke ndalala wafika yena kusasa on the Sunday morning. Xa efika Sunday morning nditshise inyama phaa i-oven so bendisenza inyama and then xa ndabuya kuthongo ndalanda yatsha. So wabuya wakhomplainela loo nto so ndabe ndilele so kuthe njengoba ndilele nje ngoku wafika wandivusa uba mandivuke ndikline la mess ndiyenzile no andizokwazi because andiku-expectanga ukuzabuya ngoku ndayenza laa nto kwixesha lam. Then ke saxabana ngaloo nto leyo then watsala ingubo wayozifaka ebhafini wavulela amanzi. Wow. Then ndatika icango ke ngoku mna ngeroom kuba ndisafuna ulala kusekuseni athi ngaphaa 6.
I think uthi mhlawumbe uzafika ndilweni nomntu kuba bendiphume out or bendimxelele uba ndiyaphuma out. So ndathi kwicango kandixa icango so sithi mandivule icango ukwenza lokuphula icango. Ndathi okay is fine makalophula walophula nyana I thought uyajoka kuba le ndawo ohlala kuyo seyirent. So waphula ke nyana icango. Then ke kuloo nto uphula wakhe icango ke saxabana ke ngoku kuba ikwenzeke loo nto. Nabethana? Sabethana. Sabethana. So wahamba kuthe kuthiwa bomba uyoyisakala ke ngoku ngoxa sebethanayo wathatha imela ekitchen. So uthe xa ibuyayo ke ngoku nemela so ndathatha ipilo ndabamba ipilo. So ndamxelela wabona ukuba ndifumene loo mela ke ndayifaka kuwo because umuntu afuneke ndizidifendile na choice. So wathatha iketile wandiqaya ngayo. Then ndavala icango ndayiphepha ngecango ebetha ecangweni yophuka iketile yeglasi yophuka. Then waphuma wabaleka. Okay. So kwathini ke sithanda sami? No. So ndabona uba ayisekho right ngule meko sihlala kuyo because ngoku sizawonzakalisana and nohlobo alilo xa inomsindo avele akhale avele afuna ukuphula izinto andilithandi. So ndazikhangelela enye indawo yohlala ke ngoku mna ngalo ndithi ndandizeni ndafikela kuyo apha hlala naye. So yayinguye umntu walapha waziwayo nguye umntu lapha. I'm just a rent payer. So ndakhangelela enye indawo yohlala ke ngoku ndamuva out. Okay. So uthe ke ngoku kuloo nto le ke uba ndimuve out ke ngoku samane si-communicate ke ngoku apha WhatsApp. Like move out nini this year, last year? You move this year. Move out this year? You move this year around about April. Oh, around about April. So after that fight yenenkulu, because I think yona fight benkulu le andithi enibe nayo le yokutsalwa kwengubo zofakwa emanzini, yokuphulwa kweminyango, yokuphathwa imela, yokuphulwa kwentontoni, yona biggest fight benibe nayo ne? Okay. Yes. Kanjani bekunini ke ngoko? Was it last year? Beku this year? I think bekungo before Easter weekend or March before Easter weekend. Oh, lenzeka ngoko. Okay. So ndifuna ukwazi ba ususela ngoko uzokuba kule mini oba umove out bekunjani kwezi ntsuku after la fight engaka? And ninena na reconcile kanjani? Nitheni? There was no reconcile because yena siyasahlala soyi-2 wagoduka. Okay. Kuba ke sithi mhlawumbi ke ndizombetha then emva koko ndafuna enye indawo mna ndamxelela ukuba makazothatha izitixo ndiyahamba. Oh, okay. Then ke ndashiya izitixo kuneighbor then ndahamba. Move out. Then wafika ke ngoku then ke sathetha ke noma sithethile kuWhatsApp ke ngoku. Anithethanga ubuso ngobuso, nithethe kuWhatsApp? Thetha kuWhatsApp. Oh, nithini? Nithethani? Nifuna ubuyelana? Nifuna uthini? Niyaxolisa omnye komnye? What is going on? Okay. Into engenzekayo uyaxolisa like ngendlela like ayibehave ngayo or ayibehave ngayo yena. Ngendlela ayihendishe ngayo lanto so uyandixelela izizathu. Okay. Zoba makabe ngola hlobo. Zithini? So uthi yena enzeka into yamehlelayo wake warage. So after loo nto leyo like sangaphinde like abe ne-self
like confidence kuye. Oh. So after finding out ukuthi mina uflethana lo muntu uflethana nomnye umuntu and benditrustile, and then yamenza like waluza i-confidence yakhe, waluza nowakuzithemba. So into bethu, but we need to ufumana uncedo olu-professionals. Yeah. So abe ndithumelela ke nezinto endibonisa uba une-appointment date azoya ngayo kule professional help yakhe. Yes. But uyacela ukuthi nibuye. Honestly, sithi ngiyamthanda ne, ndiyafuna ubuya, but ndine-fears of yonke laa nto ndayibonayo. Yes, ndoyika into ndayibonayo. Yeah. But ndisamthanda yena kakhulu, and ndiyazi ingathi kungaske mhlawumbi kungarayithi uba sithandane at a distance kunoba masihlale soyi-two. Or like ahlala apha ahlala khona na uzihlalele. Ihlalele. Ivizithelane. Yes. Okay. All right. So ingxaki yam ilapho ndifuna uncediso khona uba mhlawumbi andiyazi yeyiphi indlela mhlawumbi ndibuye ndiyohlala okanye ndihlale apha kule ndawo ndikuyo mna. But ke yena ke ngoku uyandibonisa i-appointment date zakhe, uyaya for ufuna uncedo for le yonke le nto. But nam ndiyamsapota uba makakwazi uncedakala, but i-problem ngoku mna ndiyoyika because indlela beyiyo lenza ndoyike, because i-violence leyana mhlawumbe ndinophela ndim-overpower ndimonzakalise nam. Yeah. Ndiphela mhlawumbe ndibanjwe yebo. Yeah, sithando sam. So ufuna ukwazi uba ugqibele nini? Ugqibele beyini ifight ibingoMarch. Buthe before Easter. So okokoko zange nabonana ubuso ngobuso. Sikabonana namhlanje. Till namhlanje sikabonana. Since March. So niyathetha nje. Siyathetha nje. Niyafonelana, niyathumelelana i-messages. Siyafonelana, sometimes andifonele video call, sometimes that is all. Into libamba mhlawumbi ningakhe nihlale phansi benithethe ubuso ngobuso noba nihlelanga like kune kwakhe okwakho niye ndibane kwivenue neutral nihlale nithethe into ba kutheni mna kwelami icala andikho ready for uhlala naye. I think i-right kum ngokuba ndithetha naye efowunini. I think mna kwelami icala ndi-right uba ndithethe naye efowunini ngoba le chance ndinganayo uba ndikwazi udibana naye, but ndicinga ku-right uba ndithethe efowunini okwangoku. Into onoyithandayo ngosisi le yenza uba kuyo yonke le nto yenzekileyo ube usatsho uba usamthanda. What is it that you love about him? Ndiyamthanda because ive kanjani indlela yiyo, ungumntu onothando and ungumntu like eve kanjani, ungumntu o-honest. But oko siqalile uthetha apha khandive uthetha nge-honesty yakhe, khandive uthetha ngomntu onothando since uqalile uthethe ubalisisa isitori. Ezo mpawu zazikhona uqala kwethu kwi-relationship yethu, like zazikhona. So I think zizoqala usuka the time ezohlala soyi-two, because the time besikwi-distance I think bekumandi kakhulu because bendifika phinde ndihambe kusemnandi. Yes. Naye aphinde kuhambe kusemnandi, so besingade sifundane siqhelane ncam. So izoqala ingamandla after sesihlala soyi-two, so kulapho siye sazobonana ngoku i-two colors zomnye komnye. So that's why I'm saying sithi xa ngoku ulapha ngoku uthi ufuna ucetyiswa like ndikubuza utsho uthi usamthanda uzithole nikakubuza uthanda ntoni usayithandayo now that ubonile ba
xa nihleli nobabini kunje uzibona i-true colors zakhe, as you saying? Ndicinga mhlawumbi le nto ebangela uba makabhiyeve ngohlobo, mhlawumbi le nto uba ndammoshayo ndenza ngohlobo ndanomntu endihletha nayo, mhlawumbi uba zange ndiyenze loo nto mhlawumbi engazange ifikelele kule ndawo yafikelele kuyo. So enye icala nam ndiyazibhemi noba uba mhlawumbi ngazange ndiyenze le nto ndayenzayo, mhlawumbi yiyo into yabangela loba makatshintshe mhlawumbi abe ngulo mntu anguye. So does that mean noma ningabuyelana ngoku niphinde wenza imistake oyenzayo uza kufuna ukuhlaba ngemmeli athathe ingubo zilahle ebhafini athi, so iphi igaranti yoba zizokwenzeka ezo nto? Iphi igaranti yoba akuzubakho, let's say mhlawumbi awuflethanga, mhlawumbi kubona uhamba nomuntu esitratweni engamazi uba niyathandana or anithandani okwenzeka ntoni, yephi igaranti oyaziyo uba akazureacta ngolu hlobo now that engulo mntu onengxaki zakhe ze-self-esteem, self-confidence? Ayikho sisithi. And uzoyeka njani umoyika xa like benibuza uba kutheni ngakhe nidibane nihlale endaweni nithethe uthi wena awukafuni use-right ngolu hlobo, so that means usomoyika. So uzokwazi kanjani ke ngoku wena uphinde umthembe uba xa ninengxabano noba mhlawumbi yenye into enixabana ngayo akazureacta ngolu hlobo loba, because ngenye igame before enze le ewesi kakhulu yale mini, ngenye igame ukhe wakubamba wakukrwitsha, wazama ukukrwitsha ndithi? Yeah. Yes. So uzawumazela phi ke ngokuba umsindo wakho uzothini ngenye imini, kuthini wena? And xa usithi uyamthanda ke, why ningahambi niyobona i-professional? Uyaya yena. Aloko iyo ngxaki yakhe. Nikwi-relationship apha nabayi-two. So xa isiya kwi-counselling befana uba nawe ufuna ulungisa izinto, niyaya together. Andithi i-relationship yabantu ababini. Yes. So xa ninengxaki nababini. Yes. Yes, and funeka xa nifuna ulungisa izinto niyobona i-therapist nobayi-two. Uyabo? Ungayibeki eziba mhlawumbi nguye lo onengxaki, mhlawumbi nguwe nawe unazo ezakho ingxaki, uyabo? Yes. Ezizawuvela pha. Yes. Awukwazi kuba aye A1 even if wena unangxaki, but niye pha nobabini uzothetha nawe, mhlawumbi awukwazi ukuthetha because ungulo mntu anguye, uyabo, ungulo mntu ovela abe nemisindo athini. So xa senipha uzazichaza zonke izinto zobanga kuyintoni ongayithandiyo ayenzayo, uyabo, uthethe ngoku openly because kukho omnye umntu wesithathu, uyabo, omameleyo naye atsho into angazithandiyo ngawe, and then uyabo umuntu lowo on counselishayo nguye ozobona into yobana, because uzawunibiza mhlawumbi wena for i-session yakhe yedwa naye, and then anidibanise and then yenze yonke le nto leyo, but ade ayifumanise into yobana ithini na into, uyabo? Yes. Because andifuni apha kuphume isidumbu. Because kaloku nawe xa ubethwayo le nto utsho uba uzawuphindisa mhlawumbi umosele, yabo, and then mhlawumbi asweleke, mhlawumbi naye usenokubetha, usenokuzuza nenye into akuhlabe ngayo, mhlawumbi ngaloo mini akosele. Yeah, understand? Yes. Yes. So i-decision funeka ithathwe nguwe, sithando sam. Okay, uzawufumana mhlawumbi ingcebiso from abantu, but wena ufuna ntoni? What is it that you want wena, yabo? Ekugqibeleni into ingawe apha ufuna ntoni wena? Ufuna umuntu onje and mhlawumbi ufuna utshata naye, uzawuhlala nababini, kuzawuba njani? Because isingathi akakwazi uhlalelana nawe nomntu, uyabo, mhlawumbi ku-right ngohlobo enihlala ngalo, and mhlawumbi unenjongo ngaye, funeka zilungisiwe zonke ezo nto ezo before nithathe ezinye steps, yabo. Ukuthi like
ndayibeka kanjani that bendinayo injongo kakhulu ndinayo because before kube kanti kuyenzeka ezinto kokuqala kwethu kwexesha ndimuva in ndiye ndamsekhaya ndamintroducer to my parents naye wandisa ke kokwabo wamintroducer to i-parents zakhe so ibikhona but ngoku ndine-doubts ngoku but isekhona la soft heart for yena nayo une-doubts une-fears futhi and izinto ezenziwa ngabantu like lento manje usithi kum hayi ebefikile eshushu what lento ebeyenza ngoku ebeyenza eshushu ebeyicinga kwangoku yabengekho shushu but it's just that ngoko ebengena mandla okuyenza okanye bengenanto so now that ngoku under influence yotshwala imnika amandla ukuba umuntu athethe into umuntu azithethayo xa eshushu uzithetha azithethwa butshwala uzithetha because ziyamhlupha kade lento kwa before yabo so ngoku utshwala bumenze bamnika isibindi soba akwazi uthetha nawe ezi zinto yabo yes so kufuneka uhlale phansi nesipho sakho uzibuza imibuzo ubhale ilist yoba zintoni ozithandayo ngosisi ne and then zi-10 into ozithandayo and then ubhale uba zintoni ongazithandiyo ngaye if mhlawumbi ziyi-20 ongazithandiyo that means ayikho le nto mayichithwe kodwa uba mhlawumbi uyafumanisa uba xa ubhala phansi izinto nazi into ozithandayo ngaye zi-more than izinto ongazithandiyo well ningahamba niyozisota out ezi zinto but iyandoyikisa indlela usisa-reacta ngayo xa enomsindo yabona ewe ndiyayi-understanda le nto uba wareyithwa ngoko and into ye-rape ithoba ikwenza ube ngathi ube ngathi abantu xa bethetha ibe ngathi like ususwe umuntu ozazenzela kuwe emzimbeni wakho ungakhange umvumele ukwenza loo nto uluze i-self confidence le nto ayithethayo aluze ukuzithemba aluze self-esteem yebo ne-self worth so zezo zinto ezo and ngoku kufuneka aqala ahlele phansi nazo abuyise yonke ezo zinto yena kuye so that ayazi uba umuntu adibana naye ngoku angacinga uba fanele uba uyilaa ndoda yamreyiphayo ngalaa nyaka so nangoku uthathe advantage yakhe uyayibona yes sithandwa sam and nawe ke ngokufuneka ukhangele ezakho izinto uba ithini yakho into zintoni wena ozifunayo ufuna uthandwa kanjani ufuna usiso oza kuphatha kanjani iyayibona wena because ngathi usisi ufuna ubuyela naye because uyamsizela alikho uthando olunjalo olusizelayo uthanda umuntu ufuneka umthande wholeheartedly umthande kuba umthanda not umthandi because uyamsizela ngoku uyayibona because nansi into endiyifumanisayo ingathi uyamsizela that's why ufuna ukuba ubuyelane naye yeah but ubufuna ubuyelana naye ngoba uyamthanda not uba kuba umsizela and nilungise ezi zinto mhlambi ku-right ngoku nihambe i-counselling ngomabini umuntu ehlala pha nimane ke nivisithelana and then nide nibeke ngoku niba right niyathembana uba ningakwazi uhlala nobabini yabo yes and mhlawumbi akayifuni le nto yena yokukhontrolwa so wena uzamfuna umfazi ongafuni ukukhontrolwa ofuna uba izinto afuna uyenza ahambe abuye ebusuku ngo-1 ahambe xa ukhona angafuni ukwenza igrosari angafuni uba nithini like uzazifuna ezo nto wena and if uzakwazi uzinyamezela then yes but ngoku nisafuna ukhe nihambe niye kwi-counselling and yena usisi kakhulu because umcimbi we-rape awumphathi kakuhle umuntu oyifemale so unyanisile nto azithethayo zoba i-trust ayikho ukuzithemba kuye i-confidence yonke laa nto azikho uyabo and ngoku wena uzawufela ezo zono eso sono saloo mntu wamreyiphayo
usisi makahambe aye ku-counselling and funeka uqiniseke uba uyayihamba nyhani, ungamane ukuthumelela izinto athi hayi kade akayanga kuloo appointment, umane ukuthumelela. Funeka uqiniseke nawe uye and then ukwazi usort out into yenu, but uyazi uba umthanda kuba umthanda, umthandi kuba umsizela, ne? Yes, yes. Usiza aluzukunceda nganto. Yes. Asikisi nesithando sam. Ngikho Ya, ulungisani izinto zenu. Ndiyakuthanda uyeva. Ngikho sesithanda na. Right, so okay, sithando sam. Masami sevenkileni xa ndibuya ndizaza kuwe ndive ubuthini wena. Uphulaphule uTSI isikhululo sakho sikanokutsho. Alright, mandize kuwe ku-08911045757 ndiva uba uthini na wena, ucebisa uthini wena kule ndawo okuyo. Molo mhlobo. Hello, Insis. Masiye sithando sam. Ngicela noMax kwakhona. Hey, ubra lona ngiyayika manje iziphumo, yabo. Zingangadinhle after yonke lento. Ngicela nje from experience ngike ndaba ku-situation ebufanaha naleyakhe. So imiphumela ayizibamile since usisters shit bana akaphangeli, so yonke lonto yamoya capitalize i-rape yonke lana. So ndaba nyani bexabana kakhulu sisters. Okay. But ke decision ngeyakhe iqhubelele. All right, sithando sam. Right, masikhangele ngapha. Molo mhlobo. Sithini? Masiye sithando sam. Mufatu sa George. Yes, Fatuse. Ndiyangimelana manawe sichithi ndiyamqaphele nami ngathi unako ukumthanda, but ingathi kumngebe mhlawumbe ngebe ngahlalelani deske kude kulunge le nto yabo, because ke lesibani oba kunye bazungisele into behlala kunye ingakhona ingxaki ezibubhude sethu. So usisi makayivumi into bunida uncedo amamise kule ndawo aqonda buzancedakala kuyo. All right, sithando sam. Enye nizazenzekela. Okay, andikhangele apha ugqibela. Molo mhlobo. Molo. Molo sisithi kunjani? Masiye sithando sam, right? Sisithi usisi apha akasekho kumntana. Ixesha analo lixesha le-friends yabo. So ixesha likabhuti akasenalo, andiyazi noba kuba esehlala naye nangoku, but ixesha likabhuti akasenalo. Ubhuti osathandayo apha. Ubhuti udinga uzinika ixesha ba ake afumane umuntu orayithi ne-counselling kwayena, because akekho rayithi, ubhizi uthanda lo sisi. All right, sithando sam, inkosi kakhulu. Masikhangele ke uChris, basamfumana na. Hi Chris. Ndibulise ngakuphela. Yo, network yakho kutheni ngoku singakuba tu? Hi Chris, masiye stand. Molo Thando, ngibulise ngakubaphulaphuli. Uthando ndini olu, hayi lusiphatha kakubi sometimes. Into endiyivayo kubhuti, you need to decide which one it is. Uthe unothando and uyathembeka, but ama-actions wenu towards each other abonisa uba anitrustani tu. Without sounding like ndiyamdiagnosa usisi, unazo zonke iimpawu ze-post-traumatic stress disorder, ibizwa PTSD. It's a mental health condition, and its symptoms zino flashbacks or nightmares. Abantu bakhona bahlala bethukile ngalo lonke ixesha. They don't trust at all, and feelings zakhona xa zifika ziba so overwhelming that they don't feel like they are in control. And this is why most of them would choose substance or choose a certain behavior pattern. So kausazi zonke izinto, because she shared with you uba uke wenzakalelwa rape in the past, and you don't know what kind of help that she needed and that she didn't get. So into zawuyenza ngoku is to ensure that she is professionally counseled, because it's not something ongamnceda ngayo by just wishing she gets better.
It's a mental condition. Iyakwazi ukutreateka, uyakwazi ukuya ku-psychologist, psychiatrist, bayakwazi ukucontrola le anxiety nezi flashbacks through indlela yokuncedisa umuntu wakhona on how to manage ama emotions, or through its treatment. This will depend on how severe her case is. It's not something that happened in the past, as you were saying, but wage wenzakalelwa yilento in the past. It's something that she lives with on daily basis. It's something that she relives on daily basis. So when you understand professionally, both of you, it will be easier for you to begin to seek help professionally. And when you decide that you want to love her with this challenge, you must just know that it's going to require both of you understanding the symptoms, and she will need to let you in, make you understand what it is that she's going through mentally, emotionally, and physically when these emotions zifika engqondweni yakhe and indlela acinga ngayo. And it's not something ongayithandaza ukuthi ihambe in her. She needs professional help. Otherwise nizawuhlala, and from what you are saying, you sound like Msizela Nyani. Make sure that it is indeed love that you are experiencing, and if it is love, it's going to be unconditional, and it's going to be a journey with her. It's not something is overnight, even according to your wishes. And one of the things abantu abane-PTSD abangazifuni is to feel control. Yes. And unfortunately, that's what you come across as. You sound like umzali, you sound authoritative, you sound like umuntu ofuna ukulungisa. You may not do this ngendlela embi. Iminqono yakho ingaba mihle, but it adds more trauma to what she's experiencing. And nizoyinida nyani in counseling and professional help. Thank you so much, Chris. Masithanda nentokhwana. Okay, inkosi kakhulu ke Chris, kuyeke lo Chris Elda kwaKhananda betnana. Ndiyabulela kakhulu ngohlala nam. Ngizobethwa pha ngiphusipheza nendaba yokuqala neyesibini. Ndithi mwa zinto zoliphi zakho zintofontofo. Ndikuphuze ndithi mwa uhlala usuthu njalo. Yazibuya thana kakhulu ngu TSI GI.